Merhaba arkadaşlar. Muhtar Kurt kardeşimin hazırladığı YouTube'daki programına ben de kendimce destek olmak istiyorum. O yüzden en güzel yaptığımı düşündüğüm çorbalardan bir tanesini, genelde güzel yemek yaparım mutfağı sevmesem de, sizinle paylaşmak istedim. Efendim merhabalar. Hanım ağamız Şule Hanım kanalıma destek için mercimek çorbası göndermiş. Ama mercimek çorbası deyip geçmeyelim. Çok farklı bir tarif gelecek karşınıza. Aslında genelde mercimek çorbası, kırmızı mercimek çorbası şöyle yapılıyor. Patates koyuyorlar, havuç koyuyorlar, nane koyuyorlar. Hepsini bir bulamaç halinde getirip rondoyla karıştırıp bu şekilde servis ediyorlar. Ama ben uzun yıllar önce bir yerde sanırım tatmıştım ve tarifini istemiştim arkadaşımdan. O arkadaşımın sayesinde kırmızı mercimek çorbasını öğrendim. Bu tarifi sizinle paylaşmak istiyorum. Duydunuz. Bu mercimek çorbamızı unla yapacağız. Havuç ve patates kullanmayacağız. O zaman gelin önce Şule Hanım'dan, hanım ağamızdan malzemeleri bir dinleyelim. Öncelikle kırmızı mercimeğimiz, bir kase dolusu, 3 kaşığa yakın unumuz, benim acı biber salçam özel memleketinden getirttirdiğim Kilis'ten gelme bu. Acı biber salçam, kendimizin kaymaktan suyunu çıkartırıp meydana getirdiğimiz tereyağımız ve daha önceden bilirseniz hepiniz et suyu kaynatıyorsunuzdur. Ve ben o et suların etini kullandıktan sonra sularını derin dondurucuya koyarım bu şekilde. Böyle et suyumuz gerekli. Marketten aldığınız bulyonlar yerine kendi hazırlayacağınız et suyu, tavuk suyu yemeğinize çok daha farklı bir lezzet katacaktır. Hem organik olacaktır hem de kullanırken içiniz rahat olacak. Bu arada Şule Hanım çekime başlamadan önce bize zaman kazandırmak için mercimeği normal suyla haşlamış ve üzerine bu et suyundan bir miktar eklemiş. Aslında ben daha önceden kırmızı mercimeğimizi güzelce yıkayıp haşlamıştım. Onun için vakit kaybetmeden kırmızı mercimeğimizi şöyle yapıyoruz. Çok güzel bir şekilde yıkayıp sadece üzerini aşacak derecede ve taşmayacak ve de yakmayacak derecede su ilave edip haşlıyoruz kırmızı mercimeğimizi. Kırmızı mercimeğimiz burada, gösterirsen kızım. Kırmızı mercimeğimiz burada haşlanmış halde. Ben de içerisine buz kalıbı haline dönüşmüş şeyi de koydum sıcağının içine. Et suyunu da koydum. Şimdi asıl kırmızı mercimeğimizin zor olan kısmına geçeceğiz. Pişirme kısmına, yani unu tereyağında kavurup ondan sonra onu rondoyla kırmızı mercimekle topak topak olmadan, önemli olan topak topak olmadan zaten onun yapması. Bütün tariflerimizde olduğu gibi mercimek çorbası tarifi de en ince detaylarıyla hizmetinizde. Şimdi ocağımızı yakıyoruz ve tereyağımızı erimesi için koyuyoruz. Kameramanımız Şule Hanım'ın kızı. Önce çok iyi iş çıkarmış. Şimdi çekim açısını değiştirecek. O yüzden Şule Hanım'ı ekranın diğer tarafına alacağız. Ben de bu tarafa geçeceğim. Tereyağımız hafif erirken unumuzu da aynı anda koyarsak birlikte hem kavrulmaya başlarlar. Hem de böylece tereyağı yanmamış olur. Çünkü tereyağı biliyorsunuz çabuk yanan bir yağ. Tencereye katılan un eriyen tereyağını anında emecek ve yanmamasını sağlayacak. Un helvası birçoğunuz yapmışsınızdır muhakkak. Un helvası yapar gibi unu kavuruyoruz ve un helvası kokusu gelene kadar kavuruyoruz unu. Şimdi ne yalan söyleyeyim, hiç un helvası yapmadım ve sevmiyorum da. Benim tercihim irmik ama konumuz bu değil tabi. Konumuz Sivas usulü, Yiğidi usulü mercimek çorbası. O olsa da içsek be. Ve topak olmaması için de sürekli karıştırıyoruz. Çorba zaten en zor kısmı burası. O yüzden bazen zorlandığım zamanlarda rondo kullandığım oluyor. Şimdi de kullanacağım gibi geliyor. Daha kolay olsun diye. Unumuz bu şekilde kavruldu. Salçamızı koyup tekrar biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Salçamız da karışsın diye. Bu salça hem çorbamıza acı lezzetini verecek. Ben bu salçayı kullanmaya başladığımdan beri açıkçası baharat olayına çok ihtiyaç hissetmiyorum. Şimdi gelelim zor kısma. Bu da biraz kavrulduktan sonra
burada hazırlamış olduğumuz sade suyla önce haşlamış olduğumuz mercimeği koyuyoruz. Sana da mı sıçradı? Bana da sıçradı. Olsun, bereket. Evet, bereket hem kameramanımıza hem Şule Hanım'a sıçradı. Rabbim hepinizin evinin bereketini arttırsın. Buradan da duamızı da edelim. Yavaş yavaş karıştırıyoruz bunu. Ve topaklamaları önlemek için de... Şimdi biraz gürültü yapacağız. Teknolojiden faydalanacağız. Zamandan kazanacağız. Zaman en önemli şey. Çok kıymetli. Kaybetmemek lazım. En düşük. Mutfağımızın basmasını istemediğimiz için en düşük seviyede rondoyla hiç topak kalmayana kadar karıştırıyoruz. Ondan sonrası normal karışmaya dönecek zaten. Benim kafamı karıştıran konulardan biri bu kırmızı mercimek kaynadığı zaman neden yeşil oluyor? Oo, bu çok hızlı oldu. Evet. Tamam, sorun yok. Asayiş ver Kemal. Bereket ocağın her yerine dağıldı. Rabbim daha da arttırsın, ne diyeyim? Şimdi bir miktar su alacağız. Soğuk su. Evet, yanlış duymadınız. Soğuk su alıyor ve bunu çorbaya ekleyecek. Sebebini de birazdan açıklayacak. Bu arada ispirin gibi göstermek istiyorum size. 3 aydır kullanıyorum. 140'a yakın kirleten şeyleri, suyun içerisindeki mikropları öldürme yeteneğine sahip. Ayrıca kalsiyum ve magnezyuma asla zarar vermiyor. Sağlıklı su içiyoruz bu sayede. Allah'a şükür. Şule Hanım boş durmayı sevmiyor ve ev ekonomisine katkıda bulunmak için evden satış işleriyle meşgul. Bir miktar su ilave edeceğim şimdi. Koyu olmasın diye. Çünkü kaynama devam ettikçe koyu olacak. Bu detayları iyi dinleyin. Sadece mercimek çorbası için değil, birçok yemek için işinize yarayacak bilgiler verecek şimdi Şule Hanım. Demeyin pişmiş aşa soğuk su konmuş. Henüz pişmediği için soğuk su koyuyorum. Zaten de un ilavesiyle yapılan çorbalara sıcak su konmaz bildiğiniz üzere. Topaklanır un hemen. Yumurtalı şeylere de sıcak su konmaz. O zaman da yoğurtlu ve yumurtalı çorbalara da sıcak su konmaz. O zaman da yoğurt kesiği diye ayran böyle topak topak çökelik gibi olur. Şimdi şu kalan tortuları da şöyle yaptıktan sonra kaynamaya bırakıyoruz. Ben buna aslında sürekli karıştırırım. Çünkü bir kadının başında durduğu yemek çok daha fazla lezzetli olur. Böyle ilgilenmeden yapılan, hani sadece ocağa koyup da gidip başka işlerinizi yaptığınız yemekler o kadar leziz olmaz bir. İkincisi, size bir püf noktası vermek istiyorum. Hazreti Ayşe'nin sünnetidir bu. Yemeklerinizde Kureyş suresini okursanız o yemek çok lezzetli olur. İkincisi, yemek yaparken eğer Tahiyyat suresini okursanız o yemek çok bereketli olur. Bunu da püf noktası olarak hanıma, Sitare Şule olarak sizlere salık veriyorum okumanızı. Ben her yemeğime hemen hemen Kureyş suresini okurum. Tahiyyat suresini bir misafirim ani baskın yaptığında okuyorum açıkçası. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Rabbim hayır dualarımızı kabul etsin hanım ağam. Şöyle. Ve çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Ve işte mercimek çorbamız hazır. Görüntüsü muhteşem. Dumanı üstünde. Elinize sağlık hanım ağam. Ve kızlarınızın da eline sağlık. Onlara da biraz zahmet verdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çorbamız servise hazır. Bunu ister limonla, ister üzerine bir miktar nane koyarak içebilirsiniz. Afiyet olsun. Geldik bir tarifimizin daha sonuna. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Denediğiniz tariflerimiz olursa fotoğraf çekip açıklamaya bıraktığım iletişim bilgilerinden bana ulaştırsanız çok mutlu olurum. Çünkü emeğin karşılığını görmek gerçekten
paha biçilmez bir duygu. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.